Nkhwangwa yanga ntemera patali. Shamini. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Yani nonse. Maso. Ambeleni manja. Inde zoonadi, ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga, ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire, kenako awo akuoneka bwino. Mbazimu. Inde Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Apa muzi muno ndikusuntha kaye. Oh. Muzi muno mukuchitika chibwana kwambiri, ndi anthu akundiona ngati ndine mwana kwambiri, koma ndine munthu wamkulu, ndiye ndifuna ngakonzeka kaye. Afumu, pepani ndithu olo zikuchitika, ufumu ndi wanu. Ufumu ndi wanu ndithu, palibe chosokoneza chilichonse. Ayi, sizapapa zonse iyayi. Alamukirani mwendo utakweza. Kuleni mwendo. Tiyeni kuti agwere bwino. Mese mwemba foni kuti akudwala mfumu. Ndikuzani amene wakudwala agwera pano. Mwapangano choka mmakwanu mudzatithere pano konse kundabwera ndikuyenda uko ndifuna ndidzatsere pano mundilande ufumu ng'o. Ani ndiyafona heda yake lero. Wajani. Atichatsana kunapita atitsana ku sukulu kwako kunapita abambo. Angomutenga nepaka yosana bweso. Abambo akutiko. Yasi ndikuziwa. Iwe. Musabasokoneze zinthu chifukwa cha ufumu kuti una wake wafupika, una wake wafupika. Ufumu jadu ndo chokonoka. Afumulani. Chibwana muzapepera nacho mudzi muno monga ndikunayo panopa wina aliyense chozoti na papa akutenga ufumu. Afumu kana nili kamwa. Ineyo mandateremo ndabwera kwathu. Mandabwera kwathu palibe sovuta lililonse ndingakhale kuti ndibwerere kwanu ayi. Kodi sindingabwerere. Maibanda tamvetserani. Bwanji? Tinayambana. Inu ndine sidayambani. Ndipo ludzolo kapena kukangano lotsiku limodzi. Nanga tsopano kungochoka kumabwera kuno. Zochitika zapakwanu. Zapakwanu ndi sanami ya mfumu. Zandikwana. Musachite ngati mwana. Tachokera kutali. Mverana mfumu. Chifukwa tsiku limene kungachero nkhani ndiyonena yandani yanu ya ufumu. Makangano wanu ndaziphwana chachokera kuti achokera kumpoto waja. Zandikwana. Inu tayambani mwatani mwakhala kayi inenso kunawo ndikhale panopo sakunamize na mfumu. Ukungulakwitsa pang'ono. Ndikulakwitsa pang'ono. Sindikulakwitsa. Chifukwa inu kuchoka kuno kubwera kwathu munabwerera ine. Kwadini simunabwerera abale wanu. Inu kwadini ndachoka ntayambana nanu. Inati sindichoka ntayambana nanu. Olo hafu olo pisi. Inu ndine pani makukondani koopsa. Ine chifukwa chake kuno. Koma chifukwa chake chonena kuti zochitika zapakwanu pamudzi panu paja ni nkhani ya ufumu yandikwana. Mukudziwa na yandikwaniratu yokha yandikwaniratu. Chichokere nidzana litali lija. Ndikuvutikatu. Inu timuvutikadi. Muvutika. Koma tsopano chifukwa ngati ine ndachoka uko bwera kunoko. Pamasuku atatu amene ndakhala kuno lera folo. Ndipo mtendere mtima ndikupeza. Kwambiriso sindikumva zina zake ndikungodzikhalira. Komanso inuyo. Ndiye kuti muzinduza zimene mukunena chanucho. Dress bwanji poti kunyumba kuja mnali dress. Wagula ndani dress imene? Masa kuna ndabwera pakwathu kodi? Wagula ndani? Poti kunyumba munalibe dress imeneyi. Ndamba ndikuzeni. Wagula ndani dress imeneyi? Mwana wanu uja wantown uja. Paja kudali chinkhoswe. Kwazikhala kudali chinkhoswe. Ndiye anandigulira kala imene iyi ndi imene ndilakavala kuti kukwata. Inu masa tsiku limaja munango bwaja usandifusa kwa. Zimenezo ndizouza mwanazo. Ndikuti bwaja usandifusa kwa sina kumana kunkhoswe. Ndofusa ndi kunkhoswe. Inu mugeza anga ndigulire ndi. Ndinakonza tsiku kuti tibwere kuno ndidzakuuzeni. Ndikuuzeni ndamverani. Mungovutika. Ine pano sinchoka. Mwamva? Inu tungati mukuti pano simuchoka. Ndikuuzeni. Pano sindingachoke. Mungovutika. Ine ngakhale mukuti zili choncho kuti mwachoka nyumba kujobwera kuno. Ine sindikuchoka. Ndikhala pano ngati ala amuna mukundimva ngati ala amuna ndikumva andipeza pano. Oho dress tamvani iniyo kodi mukakhala pano ufumu wanu musira ndati pakwanupo mesa chon mukulimbirana maufumu kwanuko. Atitenge timene tifupi titenge ufumu chabwino sindikufunanso. Ine munduza kuti ufumu basi mwa. Ine ndiluze banja chifukwa chakuti ndikufuna ufumu. Inetu zoti Ndachokera nanu kutali mayi, ndachokera nanu kutali mwamva. Inetu zoti kwaniso ndingabwerereso sindibwerera abambo. Ineso ndiye sindipita. Ine sindibwerera. Ineso ndiye Ine sindipita. madadamu basi ndabwerera. Ineso sindipita, Pano ndipo kupasa mtendere mu mtima abambo sakunamizeni. Ungovutika. Kwanu ndinapsinyika. Ndipo ndinapsinyika ndi zaidi. Ungovutika. Mwamva ndazibalano aja amene Kodi aja amene abwerera iwe muja ine pano tamvetserana ndinapsinyika. baba. Ndathera ine ndidambirenso uwani. Simagwagwa amenewo. Inetu sindakukaneni. Ine ndibe nanu vuto lilonse. Ndiye tili pano. Inu ndimakukondani kona kuti ine ningochoka anthu apawo ni mizu eneka akambirane Zanu izo. akakambirane iwo adzandiuza. Ndiye ine ndikuti ndili pano. Mabweramo zili ndi inu Ndikuti ndili pano. Khalani pali vuto koma ufumu wanuwo basi Zivutika. Akutengerana amene adzikulu Atenge kumene ufumu sindikufuna. Basi tenti tizikhala Tifupi topotoka miyendo totani ofuna ufumu ine. Etu. Adami, tiyamike kuti mwatiguliraso kenaso akaka. Izona. Ndipo muzichira basi. Ndipo tidzimwa. Maso iniyo ngakhale simmamwa. Tayamika kuti lero mwayamba kumwa. Zoko ndifuna ndiuone kuti dziko limaoneka kachikena mwa bwanji. Ndetathirani. Mudzitsira malori umene. Ah, ndithira. Kodi tuzimabhebha izi. Izi? Chezi. Umagundanitsa. Osaziruma lilime. Chani chezi. Chezi tebaja. Iya. Pirira bwanji. Ai. Osautaya atu. Ayi. Basi eti. Basi. Koma mudziwa amwe. Koma mati mowa koma ndu. Ndodulaso. Mphongo imene zili mowa wanga umene uwu. Sugar brasidea. Iko zinthuzi. Mwachiona ichi. Nthuzi madzi. Dzakatundu zimene zizi. Akayamba kufulula zikatundu wako. Zinthu zabwino. Oh, inu jada. Komanso ndimangozionatu. Iya, musamangoziona. Zinthu zomangoziona zinthu nkusamaganiza kumwe mukulowera. Ndiye ndi zimene chifukwa mmasiya mowa wabwino ngati umene. Chifukwa choti zinthu zambiri mmazionera kutali. Koma mwina kuyamba poti kumavuta. Koma ndipirire nawo be basi. Ya chimozimozi kupirira kumene mukuyenda mupirire m'maganizo mwanu. Nkhani timakama ichi. Nkhani imene inali kuti. Inu zokuti nkhani ya ufumu yavutavuta ija. Pa. Tiabathwa tija tabwera kulimbirana lija. Akwathuwa. Ndi akwanu. Mukudziwa kunena kuti ufumu umene ujawu ndi wanu khawa ino. Awa. Zimene zozambika liti. Inu. Ife titapanga kafukufuku wathu mmodzi mosemu. Ufumu uja. Kuti ufumu ndi wa inu. Umene kukhala wako. Ndipo ifeyo Tabathwa tonse tija. Sizikuko. Tera kuti niwe kumwalira kwanu kuja. Kubwerera kumanda kuja. Anaona kuti kumanda. Mwana azibwera kumanda kuja. Mwana ufumu ataona ali. Kubwerera. Ndime akubwezana. Akulu. Akubwezera ufumu. Iwe mwana ngati kuti iwe munthu alipo anapita kumanda kubwerera iwe sunga dabwe pamene. Iwe sunga dabwe pamene japo uli kupita kumanda kubwerera. Sunga dabwe. Iwe mwana ngati basi zinangochitika mwanomo pepa ati uchigumukire nalo wamo. Umalanga zinangochitika nomo basi kuti iwe wangobwerera. Suonapo kenakake kuti zinachitika chifukwa chani. Inuyo mukuoneka kuti ufumu uja mukubalalika chifukwa cha mowa wanagulira. Inu tamuzani. Vuto limene lotu akubalalika ndani. Nkhani ya ufumu ija ndiye omwe aja osati. Inu mukuopa chani popeza inuyo ndiye mwini mbumba wewe chapo. Damiano. Akamati Damiano. Damiano. Nangano. Inu mukeza thembweri mwanga kalifu. Iya iziyankeni. Katsokonombwe kalifu. Ndamene ali mfumuyo. Nangakachaka kama teweka kapapa. Kaburi kapapa. Amene aja ndiye oyenera ufumu. Zibetu kuzani inu muzimbe. Koma danthu amapusa pa ndipo ife zomwe. Iwe usakhazikire usala uraika. Tadikira kai kumakhala ndi ulemu kwa mfumu. Aya, musafike pamene. Musafike pamene. Mfumu yathu. Iya takhala. Inu mwayamba kulezera. Mwayamba kundocha kuti ndifuti. Inuyo ndi mfumu yathu. Iya ikhala. Kuti ngati pali mfumu. Takhalani. Mfumu dami. Ndi takhala ndizicheza ukathaso ndigula. Ndigula. Mfumu yathu ndiye imeneyo. Mfumu yathu. Nkhani inali kuti. Ukatha undigula. Nkhani inali kuti. Mfumu yathu ndi inuyo. Hayi. Manja mwa mfumu. Ine soyenera ufumu iyayi. Ufumu ndo atsokonombwe mwacha. Inuyo tizingomwa muwa. Ukathandigula. Kodi bathwa kaja katsokonombwe. Katsokonombwe. Kachokera kuti. Kakatira mlefe. Komanso madziwa tikachokera kuti ndi mkabale wanu koma ifeyo Inu muja. ngati iko kaja kamavala nsapato ya ana size 1 timatrauza ta ana akabwere nkumatilamula ife danzi ili imvi izi zimane kwa ineyo. Chifukwa cha mtsikana wina wake basi umati yeye ndafumu chifukwa cha kana mukutaya tu ufumu. Musataye ufumu. Achina Rose aja, achina Rose. Rose asampusitsa amene uja. Ndikuzani samalaniro adami inu ufumu uyu sungandiyenereni adami. Kodi kufa munabado opepera apafa tikuchanga museni munabado opepera ndikufatsa kwanu nkopepera palipo mukuyena muchangamuke. Mwakumana ineyo ndifana uyuyu. Mwakumana nayo mwakumana timu yabwino. Apapa nde mwakumana ndi chani matimu akuluakulu. Ndiponso tamenyani kawani pa ndi tamenyani kawani pa. Ayi ayi basi. Iye atakumenyani pa. Ndiyambe kupanga pang'ono pang'ono ngati iye aji iwe. Kodi pakati payo ndine atakale bodyguard ndani? Ndondo pcheza. Bodyguard wankulu ndani? Tikhala tonse wina zima wina zima. Koma wankulu ndani? Iwe. Ayi. Iyayi koma asayambe. Mundipweteketsa. Mumpweteka. Mundipweteketsa. Afumu ako. Mundipweteketsa. Afumu. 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 Osaledzera napo. Tikudikirira suke kumamwa akuti wina wabwera ino. Dzutseni tunanga. Uzikhala mchigaza. Ungatayike tumbotolo tumatayika. Uzikhala mchigaza. Koma inenso lero ndiye ndichaya nawo. Ukakatsala kuuje ndikumapita ku naneso ndichaye nawo. Ndikamenya loti naneso ndigaye. Mukundimva? Ufumu. Ndi watsokonombo yemwe ucha. Zimenezo zobwereza zatsokonombo. Zimene zomwe tikukanazo iwe. Inu afumu. Inu afumu mutipangitsa kuti dzina liwe mfumu. Musamakhale munthu wopusa afumu. Inu. Ine ndi civilian basi. Civilian ndikuti chani? Basi munthu wamba. Pepani tukalipira mfumu komano. Ine basi ni munthu wamba basi. Mukamandiona ni civilian basi. Independent people. Mukuziwa kuti inu kungokhala mfumu ifeso tijere. Mukuziwa kuti inu kukhala mfumu inu mujere. Mukuziwa kuti mufumu muli kujere muli zodyeka. Zimajeka. Mufumu. Nkhuku. Kwachitika maliro. Nkhuku. Kuti akalengeze. Nkhuku. Kuli chikwati akauza mfumu. Nkhuku. Kungotenga mimba osakuzani anatchuka mashuku ano ndikomvediwa. Mbuzi. Mbuzi yachewa. Inu mbuzi kuigulisa kupa mukuona ngati chani. Inu mbuzi yachewa. Ndusiya kaya ukatoa. Ndileke kukhosa. Iyayi sitichilotero please. Modula tu. Adami. Tilimosi. Ufumu tu. Ana inu ndakulandirani tufuna ndipange chilapi. Chabwino gogo. Chilapi choyamba ndichi. Nkhwangwa yanga ntemena patali. Shami. Maso. Tabwereza nonse. Maso. Yani nonse. Maso. Ambeni manja. Inde zoonadi. Ndipo maso anga akuona patali. Patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga. Ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire. Kenako awo akuoneka bwino. Mbazimu. Inde Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa m'mazimu kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. Mazimu, bwenzi lenileni losaona nyengo. Zikomo. Zikomo. Chemwali kodi? Komo kono kumene kunkamoyo. Kwamoyo chemwali. Undazoona chimwe? Ufulu maganizo basi. Ndakutidetsa nkhawa. Musadabwe chemwali. Ufulu maganizo. Nkukono mene kunkamoyo. Kwamoyo. Muli bwino bwino? Zili gwagwa. Ayi sikomo kwambiri. Ezo. Thokoza. Ndithu. Chemwali. Bwanji. Ine ndinafika tu kunyumba. Ndenamba unoti iwowo atsati akazawo. Adafika. Nafika cha ma5. Mawa cha ma5. Ndiye ineyo mkuta kumamawa ndinalawira. Napita kwa mpasuka uko. Nimakalongera ngongole. Nyamata amene adabwera kongola mkaka. Ndiye ndikuona kuti mwezi ukuta wasanditani? Osapereka. Osandipatsa. Ndiye nantsati umeneko. Pobwera umeneko. Ndikudzapeza Thembwerembwe akulira nkhuku. Kodi wabwera alamuka? Amali alendo. Tere baba. Nkuzana chimwene ndithu. Kulingana ndi dzuwa timatero. Katsale kanu. Ino lomuna kamati nuvuto palibe. Lero mukakhuta ino ndi makondwera. Ndipo nenso ndi makhutaso. Ehetu. Khani ndi imeneyo. Paja ndi choncho. Joyce tu, Joyce. Osati Joyce, Joyce. Dzina la munthu. Chimasa munthu. Koma moyo bwino alamu. Ndi bwino kayi. Tathokoza. Kaya kumene mwachoka. Ayi kuli bwino. Zikomo kwambiri. Tsopano kuti Chemwali. Muri dzina keja? Joyce. Iya, Joyce. Koma tsopano inu chemwali. Mukuti zakhala bwanji. Koma ungakhale ndikuseka. Ngani nkanyamata. Ine ndikubwera kumene kuja. Kwaulongera ngongole kuja. Ndi pamene ndikumpeza thembwerembwe kuli kada. Bwanji. Kumva ino mvetsera ndikumva akulira nkhuku m'mimba. Ine ndi chiyani chimenechi? Ine luza ndiopsa ndipo ndakula mutu. Ndi mmene ndanyamuka inetu ndikuthamanga kwa chimwene ndikafotokozere. Chifukwa zimenezi zine sinazionensoyi kuti mundithandize. Mundithandiza bwanji achimwene monga achimwene wanga. Chemwali. Mwachita bwino mwabwera kuno. Ineyo. Simunalakwitse. Koma ndifuna ndikuwuzeni. Nenani? Ine nkhani imene isandikhudze. Mukuti chani? Zoti thembwerembwe watani isandikhudze. Muti akulira nkhuku m'mimba. Ndiye mukuti chiyani pamene ndikufotokozeni nkhani yopsa ngati imeneyi? Nkhani si yopsa iyayo. Koma njotani? Mukuti akulira nkhuku m'mimba. Simalipiro amene? Achiyani? Kuba. Ndiyeni yonse mungapeze njira ino yoti mundithandize. Ine monga ndani? Tsopano koko ngati ndachokera uku kubwera pano dzakufunani inuyo sindakudziwani. Zimenezo zilibe kanthu. Mukuti chani? Zilibe ntchito zimenezo. Mukuti chani? Mwamva? Ineyo zisandikhudze zimenezo. Inuyo amene? Ineyo. Zisandikhudze. Ine Maxwell eneyo. Iyeni yankhulani. Inu kunena kuti ine nsakhale mfumu kuvomereza kuti mfumu koma tsokonombwe mfupifupi uyu kabulanso yakakopotoka miyendoka mbuliso mfumu koma ameneyi nkunyamuka inu lomwe kupita kwa mfumu kukalembetsa mayina anthu amenewa kwangotsalira ndi phwando. Ineyo. Wani imeneyo. Two. Thembwerembwe akhala kukuberani mbuzi inu nkhuku makuberanu kudzamasula mbuzi za ine. Kukuwuzani inu kuti iyayi mukunamizira mwana ndiye lero mukunena kuti akulira nkhuku m'mimba. Wachita bwino. Amene akwatiwa. Ndiye kanipe. Paja anthu akwatira dziweto. Kanipe. Apeza amuna. Ndiyenu kuti mukhale pe. Khale pe chiyani? Zakale kwirirani. Tiye tiyang'anesa kuti. Ndiye muchito ndipangira. Tiyeni za mbuya zimenezo tigwirire. Tiye tiyang'anesa kutsogolo. Inunso mugwirire. Ndikuwuzani. Mukafufutitsa mayina ako agogo chalo. Kunikafufutitsa chani? Kuti ufumu ndine. Mboma lina ati. Ndikuwuzani. Musachita masewerani. Inu. Chemwali. Ndikuwuzanitu. Munthu lusalo wa ufumu wina ali moyo. Oho. Inakuwuzani kale zimene zonse. Ineyo. Ine ndakati mosi nafe. Ndiye watsanena kuna kuti pali nkhope ya mfumu pamene pachatsogolo. Ndikuwuze. Wanena kuna ati chifukwa kumene kupita kuchipwa. Kuno nkweni wake. Wanena kuna ati akazawo kuti kuli ndi akazako ukadzapeza vuto uli ndi akazako. Uyu. Ukutero. Ndiye waine. Udziwa amene ninkamwini. Olonta. Ninkamwini kuti akwachita kuthira iweyo udzafuna abale. Zilibe kanthu. Amene ali ndi mphamvu. Ine lotati ndadzipitsira. Ungatisambitse weyo. Ungatisambitse weyo. Usandiroze chala. Zachibwana sindifuna iyayi. Achimwene. Ndakuchokerani kwanu kubwera kunoko. Kuthawa ine kuti ndidzapitidwe mphepo kunoko. Ndiye munthu sachibwana munthu. Ndiye munena kuti ineyo ndipange bwanji. Ndachokera anthu ngati inuyo oyipa. Mwafa. Muti bwa. Kuti bwanji ineyo. Bwanji mudzani kuti. Inu. Muti chala. Mpaka sali zimene. Ndakuchokerani kuno kuja kubwera kuno. Ulibe ulemu. Ulibe ulemu iwe. Nandumira ulibe ulemu. Wamva. Makiswero iwe. Ine ndimakuswera kumene. Wakuti mene. Wakulira. Mukulira mene. Wakumazima. Kodi inu simuli pampamba apena pere? Ndilipo. Ndi zimene usamavutike nazo. Zimene zozo zikuchedwetsani. Kuti ndidziwa limene limukafike pa line mutani zikuchedwetsani. Ndikuthamanga ndi. Zolipira pafoni mukudzoti zilipo? Asindiudziwe. Ndayidikirani ndikuwuzeni chimwene. Unalisachedwetse. Iya inu sindakuchedwetseni na mfumu. Moti ndakathamanga mukuchedwetsa saba. Ndamuona timangobwera apa. Apa kudzabwera ndibwera apa. Pa payment 44. Mwaona? Sendi apo. Asa. Era. Mwandeza changu. Ndikuuza mbale wanga katere babwera pa insurance apo. Pa 5. Ndikupita kuthamanga. Ndikuuza imwe. Sipona kafika pabwana Paulo. Ukanteka kochepa komweka uzona zichitika pazi. Apo bwera pamazimu, mwaona mazimu? Ili pa 1. Basubwera apa pa uyo. Asa. Uyoona. Uyoona. Uyoona ababa ali jani inter yo jani. Inter membership number. Membership number. Yabanga nanga iru. Ngari zotwe bwe rubanya tachiro Zitheka foni ndili osaliweni. Zachiro kulo zathu. Ayo sodandaula. Tatuwa ngireni. Tayatsane. Tiyatse moto. Wenuso. Era imweni mwana. Aba kuchepetsa nthawi. Ndalama. Zazing'ono pa foni zateka. Kutoka pano kuti tafika kwa akaunti muja mbona kupereka pindi yanu ija basi zinateka ndalama zinapita. Kule kwa nachali unithamanga. Ayi basi zimezo zatha. Muzipangano inu tapanga ni star. Star. 44 mafua 3. 44. Ehe. Hash. Hash. Itumizeni. Itumize. Ehe. Ndeno. Dikirani iliuza pa. Panganiso mpangano folo. Folo. Ehe. Tumizani. Eya mupanga 5. 5. Ehe tumizani. Ehe. Eya mwaona bwera mazimu. Ehe ru. Apa pano tikano namba lanu. Apa pini yanu ijapo. Basi ndikapa kwenye pango. Mwapange? Sister mfoa 3 hachi basi. Basi. Ndero na. Okay jabweni. Maswera bongo. Ndaswera. Mwampeza. Jen. Okay jabweni. Jen, nisi madikira wamene. Yesu na pesa. Sina mpeza kusekunda zungulira zungulira. Kuti kwanda kwa mayang'ono kulibe. Kuchilomoni kulibe. Ndi ali kuti mwanayo abale. Jen. Inu simunapita kwa chama yanu acha? Kusiku jenda fufuza. Mpaka pano muntu chokera ku polisi. Ndi mutu wanga sikukwira. Inu mwana ndeti tani. A polisi ndaita ndise kitunzi, ndasira kitunzi, kuti afufuze za mwanayo. Koma kukuta matali kuti. Akana kala mkulu mwina kala tufuse awimbira anthu ena mafoni koma kulizika kulikonse mwazi bali sakupezeka. Titi pange mwana. Ndechonena ndiye ndilibe ine mwana wanga ndi mmodzi yemweyo. Jenu sadandaule. Koma abambo ake ndiye ananditengera mwana. Tiye kunyumba tiye. Tiye. Sadandaule mwana. Mama iwe. Ndi chani tuchiti. Iwe njora mwana nchani. Katundu anu. Nchani. Katundu anu. Zakhala bwino kuti. Tamutsitsa tatera. Tamutsitsa. Iwe. Ndi chani. Mwana ndani kodi. Koma iwe. Kutakwa kwamba kumwama wa chatundu pene. Ndakokodi. Kodi akoko chani kodi wamesa ndiwe chabwera kumande. Nandunumire. Ukuti chula zina. Iyayi. Mukuti Iwe njora bora. Ukutuza kunoti uyu kumpatsa mowa. Anafuna kuti akatigulire. Anafuna kata. Akatigulire. Koma tizowe iwe. Ukudziwa kunoti iye. Ngati mfumu. Ngati mfumu chani. Alowa mfumu amene iyi. Basi. Ufumu changwanda. Ina tina chani. Ya nyamuleni. Nyamuleni mukati. Dikire. Taima nikai. Tamvera sinimutenga uyu. Sinimutenga uyu. Ini amene mmamwetsera. Wapusa nonse. Ndenda ima nikai. Kantense ni nyemu. Tamugirani. Tamugirani. Tamugirani kai. Eya. Ngireni ngireni nyamule ngireni fani nyamule. Tamugirani kai. Tamutenga. Ngire. Tamutenga. Amene ni katundu wanu. Katundu wanu tamutenga. Katundu wanu ifena ubatsani. Muntenga nokha ameneyo. Ifena bina. Tabina. Muntenga nokha. Akuthawira. Iwe ndi zona ukhale umatizuza ine munthu wati iweyo madwala. Yelele. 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 Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke. Ndakulakwila ni chiyani. Mwana wangu. Shakira, mwana wangu ali kweli. Mwana wangu ali kweli. Gojo ngati wali. Kudine. Uuza zeki ngomba kwa kuchita. Kodi mwana. Tanina kuli mwana mwana ali. Mwana wake Uchira makani. Iya, uchira makani. Kusa kumana angati kuti kwanga ukumva. Ukumva. Undira kuita ukumva. Mwana wachani kuti. Mwana ndikuzidziwa nezo. Uchira makani kuti mwana anga ali kuti. Iwe kwanga. Kwanga. Hayi, zakuti ineso siningaope. Kwanga. Inokusa ndikukuza 10 kila malaya 10. Iwe. Ndikukuza zobusa ndikuza kwanga ukumva. Kwanga. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Gulani mwani chilani changu pamalo. Days, what a time. Just look. Hey, Daddy. Whew, that was intense. Excuse. You never know what they're learning.